se tire del mercado. Hola. Hola. Ahí está. ¿Y nun está el mercado? ¿Qué? Buenas tardes, Raúl. Van 3-0. Se le acabó. No, ese era el primero. 11-8, ¿eh? A ver. El primero que queda, 12-8, 12-11. Y 109. Ahora. Va a servir de referencia, a ver cómo viene, ¿eh? Ah, va quedando bien. 11-7. 11 para Avilés. 11 para Avilés. Y ahora van 2-0. No. 1-1, perdón. 1-1, sí. Vamos, Maruchi. Coño. Bien. ¿Quién fue ahora? A ver. Juega Carmen Calle Maitane. Carmen Avilés Maitane Lugo. Es que es lo que voy a hacer es... A ver si hay recetas. María Arias, Nagore Luna. Pincha ahí. Un segundo. Sí. Dale. Dale. Dale, si no funciona, dale. Pincha aquí donde las letras. Pincha. Borra. Dale, pincha, que borras el documento. La torre. No, Nagore. Nada, la otra, nada, solo queda esa. Pero el ordenador grande o pequeño. Ah, vale, vale. No, eso está así, volvió. Ahora, ahora, ya está, ya está. A ver. A YouTube, emisión en directo, el cuadradito, dices. Vale. ¿Y ahora qué? Ya está. Sí, salió pequeñito. Sí, finalizar.